Paterriko Muhammad. Makkedai Nabitta, "Paccallangngi okko ilalengnge mitau ladde'ka narekko icallai ummakku. Engkaga wedding nabaca ummakku naraka, na de natama okko ilalengnge?" Dan itu dikasih. Aga naseng naraka, podangngi ummakmu Muhammad. Ini hadis sahih, Pak. Nanigi-nigi bacai, "Allahumma ajirni minan nar," salasa marrat. Engka makkeda saba marrat. Tiga atau tujuh. Makkedai naraka, "Iya tutu'i pintukku Muhammad supaya de natama." Makanya tu ampai ko to pura massempajang ibaca itu, "Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar." Iya ko iya tarubai. Aja tatarinni, tapake inna. Allahumma ajirna minan nar. Apa iya konni aletami bawang. Iya konna ipaccioi keluarga.